Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiq-awq. Muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Uqcif ciqcur-aer ngaeq mir, Miqyaer-euq guiqlanq guiqhaw, muiqdui dui-eu Miqyaer-euq ghoer gaq dzer ngaq-anr bi laf gar. Miqyaer-or, ngar dawq diq-awr, sanqbof car-awr nae jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq le ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq-aq, Yeqsur-anr yasiq nya-eu ma. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yajan laf-eu ma. Gawqjawq uqduq-anr jawrluf ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae. Ngar siqnya, heu-aq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Daefzir-euq muiqdui dui-eu guiqlanq, Yeqsur-anr yasiq nya Yawqghaq muiqdui dui-eu guiqlanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr maqaer, Lawrkiqyaq Kalizaq deuq yawqghaq navluf-anr maqaer, noeqkeuv-awr yawzeu baw-eu lafkhoer uqduq tanq ma. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq-aq, jaq ngae maqjir, dawr ngae maqsuf-a. Mr ngae yajaq, khawf ngae yadawr taef-a. Miqyaer-aq, narhaq luf-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif-eu nuisar of nuisar ya-eu jeq bifnaeq-eu laer maqngeur-a. Aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer nuinoeq nuidur yawshuif, tsawrhaq yawshuif, daefzir yawshuif bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Narhaq sher. Nuimuiq jawrshar, nuicoer shaqjaeq, nuimuiq-aq, jawr-eu yawshar, nuicoer coer-eu deuq-aq, yashaq dzaeq-eu mae. Nuimuiq tsawryaer aqjuq, nuiganr ircuf aqjuq, nuima yaw-aer muiq-eu tiq ghaq, nuinoeq lof-aer kharshar kharya ya-awr, myavmawr-eu lof-aer khartsaq of-eu mae. Khar noeq-eu lof-aer tsaq-eu mae. Nuicar aqda-aq, jeqmaq maqya. Lawjir nuinaf jeqjav yawsanr laer, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Nawr heugar narhaq geuf ma laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr urler ma. Garkawv heudeuq-aq, daefzir muiqlar parlar-eu garkawv mae. Narhaq hawsher. Ardanq bae-eu dawq-aq, ngar aqjeq ghae-eu maqpar lar nya-eu ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nymq-mr-aq, Kali-anr khawf, aqyawf ghofdaef lar-euq baoq-anr khawf, ngar siqmawf mir-a. Ngar khawf ghofdaef lar-eu jeq-anr yanyaf ni, Kali daqluf-eu shaqdui yanqdui dui-eu deuq-anr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer daqdaq-aer aqyawf shir-eu lof-aer durni daqmawf mir-a laer, Pawrluv nae aertaq-euq mae. Pawrluv nae aertaq-euq nyiq canr tiq canr, Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 19, 20 lafkhoer aer-eu, heu uqtaf, aqyawf-anr jan-eu aqduimaf-euq gharduq maqaer jir caer-eu aqyawf-euq baoq arnavni huiq nga laer, nawmaf siqnya larni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma. Aqyawf baoq khoer nae huiqdui dui-eu mrluf sharluf mae. Baoq khoer-aq, Kali-anr bi ghofdaef lar-awr, Miqyaer aqyawf-anr mq khoertav aqyawf-euq armar paw parbi nuiler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmir khoertav nae huiqdzaeq dzaeq-eu bimuiq lar-eu baoq, bi ghofdaef lar-eu baoq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir aqjox-aer muiqlar parlar nya taq. Miqyaer-euq baoq-aq, aqjox-aer muiq-awr aqjox-aer ghaq pyeuf ta. Gawrlawrsaer yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yanrdawq khofdawq-anr ghoe-awr aqdui khoertav iqbax taqluf-eu lifma-anr aqyawf kawv pyav-euq mae. Aqsurghaq nae nga, Yeqsur Kali nae mae. Aqyawf lifma khoertav-anr lafyaq khoertav tafsaef-eu lafkhoer yurdzaeq-euq mae. Aqyawf nae yawhuiq yawmawr-eu jeq-anr, baoq yawhuiq yawkhav-eu jeq-anr luvdov-awr, aqcawq khoer nyiq jeq-anr mawrnya ni byacaevni panmaeq naeq-eu mae. Lafyaq baqdanae khoer nyiq jeq-anr ghaqler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoermirnae dzeur-lar-euq jeq siqdzae naeqlaf-eu mae. Dzeur-lar-eu yawlaeq yawca kharngeur-eu jeq maqnoeq taq ni siqdzae jir naeqlaf-awr, kawv pyav jir-euq mae. Aqyawfmaf-euq iqbax maqpar noeqtaq-a. Aqyawfmaf laer aer-eu teu-aq, aqdui Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nae mrdzeur yaf-eu jeq, Yeqsur-anr janlar ngae nan, Yeqsur maqpar noeqtaq ni byaernaeq laf-eu mae. Tsiqshawr naeqlaf-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawnyir 34 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr siqnya larni aqyawfmaf tiq ghaq tirghaq maeq-eu tsov-eu maqpar lof-ar. Huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf ngaq-anr siqnya jir taef-a. Ngar aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq yawlaeq ngar maqpar noeqtaq ma laer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer, Miqyaer nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr lavcoeq lar-eu jeq-anr bi ghaqler nya-eu mae. Shaqzanq jacif lof-aer lafov jav-awr, yawsar laftav jav nar-aq, yawqkanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 8 yawnyir 37 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui-anr gaq-eu ghaq baqdanae khoerdeuq dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq ma. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar parlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq-euq daefzir lavmuiq lavpar nya-eu mae. Kali-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, yawoer jeq byovjir-awr, nuima yawshuif par-awr, daefzir parlar-eu arsiq siqle-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq-aq, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu ghawqshaq gaqnya-eu yawmuiq jeq mr-eu sarjax yif-eu nuima nanqyuni anr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq arsiq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer mr-eu, Miqyaer-euq dzerdzaq aqjox-aer jav ta, aqjeq dzer jav ta nar-aq sher, Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq ymq-awr lavmuiq lavpar laf-euq mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Heudeuq gharduq gardanr coeq-eu mae. Miqyaer nae bi noeqdov-euq mirnae, Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuv-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-eu tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax panmaeq naeq-eu, parbi muiqlar-eu khawr-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeqnaeq-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-euq gharduq gardanr coeq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-or, jan-eu jeq-aq, aqjox-aer jan nya ta. Yagaq-eu mirnae, yamawr-euq mirnae, yasiq-eu mirnae jan nya mae. Lormav yawhuiq 10 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yagaq-eu mirnae janlar-euq mae. Yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq nae maeqnaeq-eu mirnae, yagaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf-euq yawsanr bijawr le-awr, lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Aqdui-euq daefzir Yeqsur-anr jan-eu naeq-aer, Miqyaer-euq yawsanr aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 9, 11 lafkhoer boftaq-euq, Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer aqdir jawr nar, nawmaf shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan maqcaw tae-a. Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer Kali-euq yawsanr maqjawr nar, khoerghaq Kalizaq maqngeur-a. Kali nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, iqbax baqdanae nawmaf ghawrmawr shir-euq khawf, yawtsaq yawdawr jeq baqdanae saflar daefluf mae. Khoeruqtaf, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq-euq yawsanr nawmaf-euq lafkhoer jawr nar, Yeqsur-anr bi ghofdaef lar-euq ghaq nawmaf-euq shirnya-eu ghawrmawr-anr khawf bi ghofdaef lar taef-a. Aqyawf nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, khoerlof-aer janr taef-a laer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer khawf, Yeqsur zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq taq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq khawf, mqdzer mirdzer-anr keuvni, nawmaf ngaq-euq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq taq yaf-euq mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22, 23, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq, Yawsanr Miqyaer-euq arsiq garkawv mae. Arsiq laer aer-eu-aq, heudeuq mae. Ghoer-eu gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Heudeuq anr-eu tsawrhaq, heudeuq-anr khageuf-eu tsawrhaq, aqdir Miqyaer-euq zaq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, puqle mawrle-eu jeq ymq-awr, lavmuiq lavpar naeqlaf-eu mae. Laqkhaq caer ngae, dawqsav sav-awr, shaqyanq keuv ngae, Miqyaer-anr gur-awr dawq ngaeqcawq-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 28, 29 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq dawqtawvluf lafkhoer aqyawf yawmuiq jeq bidov lar mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae noeqcaev taq-euq lof-aer pyeuflarni, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durler ni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq-anr aqyawf tserdov taq-euq mae. Aqnyir ghawqmya ghaq-euq khoertav aqyuif bigeuf-eu laer, Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yamr-eu dzerdzaq, aqdui aqjeq jeq yamr ta. Aqjox-aer jav ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yawqha-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr mae. Aqdui-euq nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq ni, yawqha-euq nuima-anr yawqhar yawqha dzoeqdzaq yamr nya-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 5 lafkhoer boftaq-euq Pawrluv heulof-aer aertaq-euq mae. Ngamaf-aq, caw pyaer pyaer-eu jeq-anr maqaer, Miqyaer-anr maqsiq nyani lavcoeq-eu yawqjeq navluf-anr maqaer, pyavdzae luf ma. Ngamaf, ngamaf-euq nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq geufluf ma laer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngae laer aertaq-euq mae. Teumirnae yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr mae. Nuima nuinoeq nuilov nuicaev yamr-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq khawr-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a laer aertaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 32 lafkhoer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Yawtsaq yawdawr khoerjeq-aq, nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1, 2 lafkhoer aer-eu, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq maeqbawq mr gar maqnarhaq-ar. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-ar. Miqyaer-anr maqyeu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Sanqpaq Miqyaer zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-eu gar laqkhaq caer-awr, uqcif nan'ghanr maqcaevler ni zanrdawq khofdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lov-awr arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr kharshar-eu jeq guiqlanq baw mae laer aer-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Yawtsaq yawdawr yawqjeq navluf, yawzeu baw paq-aer ghae-eu yawqjeq navluf, yawtsaq yawcanr yawqjeq navluf, yawmuiq yawshawr yawqjeq navluf, hawmuiq-eu yawqjeq navluf, aqcawq-euq garkawv yawmuiq jeq yagaq-eu yawqjeq navluf, Yawmuiq-eu jeq dawqtawvluf, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf, garkawv heudeuq nuima lafkhoer shardawq taq-awq laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer khawf, heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawqdeuq-anr, ghoeghoe-aer tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq laer, heu tsanr lafkhoer khawf aqdui-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, Miqyaer-euq yawsanr-anr ghoe-awr yadaef-eu mae. Aqdui-aq, cirni ni yaq pyeuf-awr, cirni ni ma pyeuf-eu Yeqsur-anr ya tsofcaf mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 5 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, aqgaf cirni ni ma ma. Nawmaf cirni ni yaq deuq mae. Ngaq-euq lafkhoer jawr, ngar aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq arsiq ghawqmyani siqle mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf ngaq-anr ghawq nar, tiqjeq maqmr nya-a laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kharpuq kharmawr le-eu jeq nae nawq-anr taqbi murtawv, taqbi lavcawv, tsawrhaq nuima taqgar tiq ghaq-iq maq lavcoeq nya-a. Arsaq saq-eu Jarlif ardeuv nyiq deuv, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 2 khawr 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae guiqlanq khoer-euq lafkhoer jawrluf ma. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq yawcaer nya. Khoeruqtaf, aqdui shaq-eu yanq-eu jeq-anr yadaq ngae, laqkhaq yawcaer nya. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu yanq-eu baqdanae aqdui or nya lar-euq mae. Or nya-eu baqdanae yawmuiq jeq mrnya lar-euq mae. Yawmuiq jeq mrnya-eu baqdanae noeqtmq nya lar-eu mae laer aqdui siqnya ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-aq, aqdui dzerdzaq-anr jav mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 50 yawnyir 20 lafkhoer, Yorsaev ardov deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr yawkaq jeq mrnaeq laf-eu khawf, Miqyaer nae yawmuiq jeq parbi pyeufdov lar-euq mae. Iqnan daefluf jawrluf-eu myaq duidui-eu tsawrhaq deuq maqya shirjir ni, Miqyaer nae khoerlof-aer bipyeuf lar-euq mae. Khoermirnae, nawmaf guv-eu maqloq-a. Ngar nawmaf hawr-eu nawmaf-euq zaqdeuq-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeq ma laer, Yorsaev aqyawf-euq ardov deuq-anr aernaeq-eu mae. Yorsaev-aq, aqyawf-euq ardov deuq-euq nuima-anr yawler ni, nanqyuni ghae-eu dawq ngaeqnaeq-awr, aqyawfmaf-euq nuima-anr lavsav naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Miqyaer mr-eu dzerdzaq aqjeq jeq jav ta. Miqyaer-aq, aqyawf-euq dawq-anr ghoe-awr lavmuiq lavpar naeqlaf-euq mae. Aqdui nae mrdzeur-euq yawhaiq jeq yawjawf jeq siqjaev naeqlaf-euq mae. Dzeurlar-euq yawlaeq kharngeur-eu jeq kawv pyav jir naeqlaf-euq mae. Heu-aq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq mae. Nar, aqdui-euq dzerdzaq aqjeq-a. Noeqtaq ma lor. Yawqhar-euq nuinoeq-anr dzoeqdzaq yamr-eu mae. Aqjox-aer yamr-eu ta. Nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-euq aerdawq taef-aer bi narhaq-awr, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yamr nya mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Yawlaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Arsaq saq ngae keuvni nawr saqjax zir. Jaqlaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawr nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.